kwa, Yang. Sayang. Sayang. Waktuku kecil aku nggak tahu. Halo guys, sekarang aku berada di rumahku. Rumahku, istanaku yang ada di Gorontalo City. Ku centil-centil, kira pensil, nggak taunya. Saya pake pende dulu, kot. Yang tong pake bagini bajalang, Yang, eh. Terakhir di Gorontalo. Sapa ini? Iya, halo, Tante La, boleh mo pigi bom di rumah? Mohon maaf sayang ya, rumah ini saya dapat dari hasil kerja kerasku ya. Rumah yang duitnya halal ya, bukan hasil tipu-tipu. Ya. Kasih ini lemak-lemak, apa? Ini lemak-lemak di, ini dia. Itu toh? Itu toh? So bilang, Pak. Apa live? Ku sentil-sentil, ku kira pensil, nggak taunya. Tambah cantik. Iya dong, saya kan memang sudah cantik dari lahir. So kurus. Nah, cuma lewat kamera itu so kurus. Tante La ini lagi ada mo suka mo ba foto-foto. Torang lagi ada manimpang-manimpang di rumah karena besok Tante Lala mo OTW, mo OTW Manado. Selamat datang rumahku di Gorontalo City. Rumah ini kalau saya jual ya berkisar 500 atau 600 juta ya. Karena ini bukan rumah hasil tipu-tipu ya. Duitnya itu dipakai buat keperluan, buat Anggus so langsing. Pengaruh pake pende, stau. Pengaruh Tante La pake pende. Sudah. Oke guys, sudah dulu. Alfian so mo mara pa kita, dia mo ramas di batang leher kata pa kita. Dia mo ramas-ramas ya. Da pake cat pagar tu bibir. Alfian pe cupang setang. Oke guys, jadi malam ini cuma lagi ada manimpa-manimpa Tante La, soalnya besok Tante La so mo cus OTW Manado. Bye bye.